Ninkwakiira iwe mutaahi wangye ori aha puroguraamu kandi ninkushemererwa kimwe. Omu puroguraamu Akeehogo ninkwakirira kimwe. Mazima erizooba ndi omuri Kagando kandi naataayaayira omugurusi w'emyaka 56 amazire emyaka ena ahansi bwanyima y'okugira endwara yaatakwetegyereza gye. Eibondo ahu ndikugamba rizimbire kandi nawe amaguru gonka nigamusaasa takubaasa kutambura tihaine karimo koona aku arikubaasa kwetambura. Kandi ohikye ngu omugurusi ogu nawe taine banyabuzaare, taine ki, aine omwana omwe wenka w'omwishiki kandi taine ei antuura ei yaabaire arikubaasa kutuura. Bakamuyamba baamuheereza ekiteehurizi nimwo arikutuura aha omuri Kagando. Eriizooba niho ndi kandi niinyenda ngu atugambire ebi yaarabiremu na hati amagara gye oku gari. Nakushemererwa aha puroguraamu zaitu. Niinye naakira. Amaziina gaawe nookweta oha? Daniel Byakatonda. Daniel nashemererwa kuba naiwe eriizooba omu puroguraamu, nashemererwa kutaayaayira, webare n'okutwakiira. Waaza kutugambira obuhangwa bwawe. Nyowe mbwenu naanye naabakiira kwija aha. Obuhangwa bwangye nkazaarirwa Buganda okwe Kaburishoki. Tata nawe nooshusha akaija nk'oku naizire omu, tinkubimanya. Yaija nangwa na maawe nooshusha akamushwerera okwo Buganda. Akaba ari Omuganda we nyoko? Akaba ari Omunyarwanda nawe. Kandi dada waawe? Dada akaba ari Omuhima. Hati ku naaherize, tata yaija yaafa, mbwenu akamushwera yaakuzire. Yaafa, ku yaafiire naatsigaza maawe. Mwazaarwa abaana bangahi? Nkazaarwa ndi omwe, kwonka owa kabiri mbwenu tata akamutsigira omunda, naija na ku yaaherize kuzaarwa yaafa. Hati naatsigara nyenka. Naatsigara na maawe, ka maawe bambe nawe akaba naakakundaho akabisi, ente zoona ezi tata yaabaire atsigire, ou baabaire batsigireho nk'omukuza, yaaziriire ahabw'okuba akareeba ngu oriya tarimu bwengye. Yaazirya yaazimaraho, nyowe naatsigara aho, na maawe yaija yaafa. Ku yaaherize kufa naatsigara aho ndi ntyo. Waatsigara n'oha? Nkatsigara omu bataka mbwenu nk'oku omwana yaakutsigara omu bantu bari abataka banywani b'omugyenzi. Niho naatsigaire naakurira aho. Waashoma? Tindashomireho na busha. Nkaguma aho ndikuriisa obunyana bw'abandi. Ku naaherize niho naabaire niinyirira aharuguru, orutaro nirutaahiramu nyowe nkazaarwa omu mwaka gwa nkaaga. Obwo shi ku otaineho abandi banyabuzaare? Bakaba batariho. Naakugira nti tata nooshusha akaayizire nk'oku naizire kunuya. So akaija wenka mbwenu? Akaija wenka. Kandi tindabwine na ngu wangira ati. Reeba abanyabuzaare baawe mbaba, ku abo naabaire nimmanya ni baashwenkuru kizaara maawe na baanyokoromi. Kwonka nibyo bagamba ngu obunyokoromi hatwarwa nyoko. Tindagiireyo kandi nkabaizire kuziika muhara waabo. Ku baaherize kuziika ku twagiire kuza kweteguura ngu Babigambeho ahu ndaatsigare, twarema omu kasheeshe babikomire baagyenzire. Hati naatsigara aho ndi omu kyangara. Ashu nyoko kuza kufa akakutsigiraho aine akakutsiga omu nju emwe ei yaabaire naatuuramu nainga nayo akaba yaagihaho? Tukaba turi omu nju y'ondiijo mbwenu ahu twabaire nitutuura. Nyowe nka nza okwe ndiise obucwamutwe. Ngu tukabona ekyokurya. Ebyo ku naabirugiremu orutaro niho rwabaire nirutahiramu, twija mbwenu tukunga. Nyowe ntakubeiha omu rutaro omwe, naanye nkaba ninza kurugwamu ahabw'okuba bakanteeraho n'eisasi ry'ebigyere, kwonka mbwenu naarurwarira omwe tukwirukanga omu bishaka. Wairukanga n'oha? N'abantu abantu mbwenu orutaro buri omwe kaba omukooko kaba ki mukaba mubugabuganira okwe mwiruka. Aho niho twabaire nitutomerera za Kasese okwe tukutoorera omu mahamba. Ku twahikireyo naija naabonayo omuntu omuri Kasese omwe akaba ari omubaagi yandeeta twahika Igara. Ku twarugire Igara yandeeta kukora mbwenu. Aho naahikaho twakora we yaagarukayo omu katare ke. Kwonka ku yaaherize hariho abakazi batantwariza gye. Abu waabaire nookorera? Bakaba bari ab'eihari kandi akankwasiza omwe. Bakaba bari abakazi be? Naareeba batantwariza gye mbwenu naija naabonaho ondiijo yandeeta kunuya akajara. Kajara naarugayo. Okaba okora mirimo ki? Nkakura ndi omuriisa. Okuriisiza ente abandi? Naarugayo okwe Kajara naabona omuntu nawe yandeeta kunuya. Mbwenu oburiisa bwo kigumire kuza kubona ahantu okahamizaho. Ahabw'enki? Abantu obumwe nibanga kukushashura, obundi bakukwata kubi. Hati ku naahikire Kajara nikwo kunanka, ku naahikire aha Buseeri nangwa nkahikaho 81, emyaka niho ngimazire. Hati niho naizire kushwerera ogwo mukazi. Aha Buseeri nkahi? Aha ahari Kaganda aho. Niho naizire kushwerera ogwo mukazi. Obwo shi ku wahikireyo wagura eitaka wagura ki? Tinyine eri naaguzire ndikuza kushwera. Esente shi zoona ezi waabaire okora okaba ozikoramu ki? Hati esente ogwo omushaija ou naabaire ninkorera ku naahikireho nti yaatandika kurwaragurika akaba ari omurwazi wa puresha. Hati ku naabaire mpikaho ngu aa nambwenu nkaguma ninyihayo kikumi, bibiri tiziine n'eki zangasiire n'ezindi zikagwayo. Waarugayo aho? Hati aho naarugayo naaza okwo Kicwamba niho naabaire naagura akapoloti kwonka akapoloti ako mbwenu kakanfeera na busha. Naija akapoloti ako nkansigire kunuya omukazi aine enda, ntiine sente naaheza kuzishohoza zoona, naija naamushanga ahu yaabaire ari. Mukazi we toija. Mukaba muri ow'omuntu? Toija tukagyenda niho naabaire mutsigire. Toija tukagyenda akanguzireyo akapoloti kangye okakazaho, okakakora naanye ndikuronda ezindi tukagura ah'okwombeka. Kakaba kataine ah'okwombeka. Omukazi yandanga akooma. Omukazi naamurugaho naagarukayo nkanyagurize n'esente. Yaayanga? Yaayanga. Ati nyowe ninguma? Nkanyagurize esente ndikuzireeta ahabw'okuba akaba aine enda. Banteerera esimu ngu yaazaara kwonka yaazaarira omu irwariro nayenda esente ezi n'ezi. Nayiguzayo emitwaro ebiri naagireeta naashashura oriya owaabaire amugurize. Hati ku naagarukireyo Kicwamba n'esente zandema ishashura, naaguma nimburabura ntyo nyebuuza esente akabanja ka naakaguriire omukazi wangye n'abaana bangye n'omwana wangye, mbwenu omukazi ou yaayangire hati ninkora ki? Ezi esente ziza okunta omu mugoye? Naakakwata naakaguza nkaba nkaguzire emitwaro mushanju, naakaihamu 11, bakaba nibambanja ikumi. Ezo naazishashura ku naaherize, emitwaro ebiri ei naasigaize naareeba hati nkore ki? Naashashura abaabaire banteereire ekigombe naabirugaho. Nikwo kutandika kukwatwa mbwenu naatandika kurwaragurika, naatandika kubonabona. Omwana nyinenkuru niwe waabaire naamushomesa. Obwo shi nyina we? Nyina kandi tarafiire. Nyina akafa. Akafa kwonka ndi okwe. Naitwa ki shi bambi? Akazaara mbwenu ku yaazaire, eby'abakazi nooshusha akabura nk'endeeberera yaabura ekyokurya. Ningira nimwo yaihiriire. Baija bangambira bwanyima baraherize kuziika. Tibakweta? Waa. Ahabw'enki shi batarakwetsire? Ningira bakataho ekirango nyowe obwo nkaba ntakatandikire n'okugura za rediyo, tinabihurira. Ku naaherize naija na omwana yaatandika kwirira aharuguru. Nyinenkuru shi yaatwarwa nyinenkuru owa kizaara nyina? Kizaara nyina. Hati ku naaherize omwana yaatandika kundonda. Yaazaara mwana ki? Akaazaire omwishiki. Omwishiki ogwo na hati tinkumanya obu ari nkahi. Yaamutsigira nyinenkuru. Akamutsiga owa nyinenkuru nyina baamuziika. Ku baaherize kumuziika, omwana mbwenu nyinenkuru yaaguma nawe yaamuta omu ishomero. Aho waija waarugayo waabeera ori waija waashanga Hati naarugayo naija. Bangambira bati omwana ariyo naakurondesa amaani. No, ku waahikire kunu waaza henyine ei waatsigire famire yaawe, baakugambira ngu akafa okahurira ota? Aa hati obwo nkaba naakihuriire, naakimanyire. Nti ka nze kureeba ogu mwana wangye ahu yaatsigaire. Ka nimpurira ngu nandonda, we takiine nyina, obu atakiine nyina obundi nawe bambi ariyo naabonabona. Aha twine nimbashaba akankatize omu kahuumuro nituza kugaruka n'omugurusi Daniel akutushoboorora ebindi ebikumukwataho.